Penasaran gak sih kenapa chef selalu tabur garam dari atas? Ini bukan sekedar kebiasaan, ternyata ada rahasia di baliknya loh. Menabur garam dari atas ternyata bikin garam tersebar lebih merata ke seluruh makanan. Hasilnya, rasa yang konsisten di setiap suapan. Cara ini juga membantu garam menempel lebih baik, terutama di makanan yang panas. Jadi, hasil masakan lebih maksimal. Coba lihat perbandingannya antara menabur garam dengan jarak dekat dan menabur garam dari atas. Jadi, sekarang kamu tahu rahasianya. Coba yuk tabur garam dari atas untuk masakan yang lebih nikmat.